يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل. جريكتن ين ملكين ديرتا والرياء برو كوروش نستيو ريا كيرلك. سلطان إمام أبو حنيفة ريا عمل جوي ميت عمل صواب جويات. Бір адам келді жаңа, үйде тез-тез оқиды да намазды. Дейді да жаңа тұрып кете береді. Мешітке кеп қаса жаңа, ана масты қойды да жаңа. Ақын так бұрала. Тұра жаңа, қарап қызығып отырасың. Ол адам жаңағы оның мойнына намаз түсет сол намаз. Бірақ ол намазына сауап болмайды, рия болғандықтан. Қиямет күнде, мысалы, бір адам келді да құптан намазын оқыды. Адамдар көрсін деді. Ол сол оқыған намазына қияметте сұралмайды. Өйткені ол орындады. Бірақ оның сауабын алмайды. Рия амалдың өзін жоймайды. Амалдың сауабын жойет. Сол сияқты әлі ғужіп дейді. Әлі ғужіптен Құдай сақтасын, бұл да рияның бір түрі. Өзін соған лайық көру. Өзін соған лайық көру. Мен негізі бұған лайықпын жаға. Негізі намаз үшін жаратылған адам сияқтымын деп қойып бір. Кетті ол бишара. Ораза ұстасып мен сияқты ұстасын дейді. Бітті. Ол өзі соған лайық көру және сол жасаған ісіне таң қалып деп қойды. Ризабек, сен мықтысың. Сен жүрген жерің ол уже адам оған өзін лайық. Сен Құдай сені соған әкеп тұрған. Құдай саған мүмкіндік берді. Сосын рия, сосын өз іске лайық көру немесе соны таңдану өзінің жасаған ісіне. Мә, бүгін сенің не істедің, не істемедің сен бүгін дейді. Бітті ол өз ойын, өз ойында ол жаңа нетіп отырады. Мен болмағанда лайық көретті өзін соған. Олай лайық көргімейді. Сондан Құдай нәсіп етті. Сондан адам баласы жаңағы неге өзіміздің қас жауымыз біздің шайтан, әбіліс. Екінші, ішкім емес. Не? Ол біздің нәпсіміз. Нәпсіміз күресу керек.